Bien, aquí le recomendaron a este cliente para cambiar ese contactor. Vean bien la marca. Por un Digar, bobina 220. Señores, es una pesadilla definitivamente tomar una elección de esa magnitud para reemplazar ese contactor por un Digar. El contactor está en óptimas condiciones, no tiene ningún problema. Un equipo que va a hacerle el reemplazo de su compresor completamente. Y quieren hacer esa maldad. Los escucho.